Zahulian hi ziang tik hmanah dung ka sip hrimhrim dah nawn lo ding timi ruahnak thupte tla cun Zahulian ih thinlung cu thazaang a pe det do rero. Phusamnak rura a ṭhenriannak. Cutivek ih ṭong ding thei lo ih a um rero lai ahcun tlangsak lam an khualalpa ih tualrawn ahcun minung thinheng hrosa aw kung ko aw thawm le mi hrekkhat ningṭih le mi hrekkhat nauhak cikrak thawm pawl tla cun an khua cu hmakhatte ah a run tuam up ih, cutivek thawmvang an theih tikah cun Pa Zahup Thang khal cun a thinlung cu a von la thla lo li ih cuticun, "E, kan khua ah ziang a cang, a ral a tho maw si maw, ziang ti thudan saw?" tiah a ti. Ih cutikah cun an mikhual Zahulian khal cun mangbang zet cun sangkapi lam cu a pan lo li ih an lal tualrawn lam, an khuasak lam tla cu a hun cuan ve. Ih cuticun tawkfang hnu ahcun Zahup Thang tla cu an innleng zaute ahcun suak in ziang a cang saw a ti zongah mipa hrekkhat pawl tla cu ralnam keng in lal inn lam tla cu an pan. Nupinu hrekkhat le pitar putar hrekkhat pawl tla cun cutivek thawmvang an theih tikah cun an khualalpa, an lal Hrehmung ih inn lam cu an pan. Ih cutivek thotho in Zahulian le a pa Zahup Thang tla cun an khualalpa ih inn lam cu an pan ve. Thil dang va si loin, thil thuhla dang si loin, Phaihmun khua le Sukte pawl ih khualipi a simi Mualzawl khua hi ramri an si. Phaihmun khua ihsin nikhat le sunhlan hrawng feh ahhin Cirhzawl timi tiva a luang. Khatlam ral hi Sukte pawl ih ram a si. Hitivek lo lam hnaṭuan an ṭheh thluh hnu tikcu le caan ah hi cun Sukte pawl ih sia le caw le na siseh, cuvek thotho in Phaihmun pawl ih sia le caw le na pawl hi, hi Cirhzawl tiva hi an ra lan ih an duhduhnak lamah an tlang ih cutivekin ka sia, cutei sia a si ti tla hi von theih lo li ding tla hi a harsa zet ṭheu. Ih cuih ruangah Phaihmun khualal khal in siseh, Sukte khualalpa Cinpau khal in siseh, an sia le an caw an na kiltu ding minung hi an rak nei veve. Ih ṭumkhat cu Phaihmun khualalpa Hrehmung ih siapi in fate a nei. Asinain cuih a sia fate cu Sukte lalpa Cinpau ih siakiltupa cun kan khualalpa Cinpau ih sia rori a si ti ih a rak cuh ih ruangah hitivek ih buainak a thlennak san khal hi a si. Cutivek ih thu le hlabuai, siapi le a fate an cuh awk thuhla ih ruangah tla cun Phaihmun khualalpa Hrehmung tla cun a siakiltu hnenah tla cun, "E, ziang a va si khalle khon ka sia fate a cak deuh hnuah khualam ah run tlunpi aw," tiin cuih siapi le a fate cu an khua ah cun a tlunpi. Asinain cuih thawmvang cu Sukte khualalpa Cinpau ih siakhaltu cun an khualalpa hnenah a hung zual ko ih, cuih ruangah thudik lo zet le an khualalpa a thinheng thei dan ding pittawpi kamthiam zet ih thu a hung rel ih ruangah Sukte lalpa khal cu a thin a rak heng lawk zet. Cu lawng si loin Sukte pawl in mi cak mi ralṭha a kum zat hrawng cu milu a khai zo ding an rak timi Khaitawng tla cu a thin a heng ngaingai. Himi ṭum khalah hin midang feh loin Khaitawng hin an khualalpa thu khal cu ngai ta lo cun Khaitawng le a rualpi minung pathum pawl cun Phaihmun khualalpa hi an rak luhhnawh hi rak si in, Khaitawng cu a thinheng a hrosa aw kung ko ih, "Ziang ruangah saw ka sia lo cu ka sia na ti? Ziang ruangah saw na sia neihmi pawl hi na duh khop lo a si le khon khuadang tla va do in va run in an sia neihmi tla va lonsak aw hen," tiah upatnak le ṭihzahnak ziang kha nei lo cun Phaihmun khualalpa Hrehmung cu a meh tawk cun a rak khih ih a caancaan le khon a namsau tla cun a rak tin. Ih cutivek ih thinheng aw ka hro thawm le thinheng ih ruangah tla cun Phaihmun khuamipi pawl tla cun an khualalpa inn an hung pankhawm ve vialvo. Mi hrekkhat pawl tla cun hriamnam an keng ih hrekkhat pawl tla cu himi ziang a cang ti kha thutaw hlataw kha thei loin cuticun an khualalpa Hre Hmung ih tualrawn ih thil a cangmi tla cu an thlir cuahco hi a si bik mai. Asinain Phaihmun khualalpa hin thinheng hmel in siseh, awka hro in siseh, Sukte khua ih an mi cak an mi ralṭha Tlangtin Thang Vuangvo Khaitawng an timi pa hi awka sia in kam khat te hman a rak let lo. Phaihmun khualalpa Hre Hmung cun, "E, Khaitawng, nan huat thu kan rak rel dah pang a si ta len in ngaithiam awla, hi ka siapinu le a fa hi nan duh ahcun nan hruai tlung ding. Ka khua ah hin buainak a suah ding hi ka duh lo. Ka khua ih buainak a suah ih thisen a for a si ahcun, ka khua ih nupinu le pacangpa nauhak nawi hrekkhat le tarcak vak lo pawl ih an ningṭih ding le an thinhar ding, an mitthli luang ding hi ka ruat ngam hrimhrim lo a si. Na duh a si ahcun, hi siapi le a fa hi Mualzawl khualalpa Cinpau ih siapinu fa a si, na ti a si ahcun, tu ah hin na rualpi pawl thawn hruai awla nan khualam in pansan hramhram uh. Ka khua ih buainak le hi vek ih thutaw hlataw ziang mumal si lo, ziang cuca si lo ih tawh awk le ral tho pang ding hi ka ṭihmi le ka phan bikmi a si, tiah thinsau zette cun Phaihmun khualalpa cun Sukte pawl mi cak mi ralṭha Khaitawng cu awka nem te cun a rak lemter do rero. Asinain cuti vek ih Phaihmun khualalpa Hre Hmung in Khaitawng a lem le a ṭihzah upat cu Khaitawng ih hrangah cun a sopaw sinsin. A caan caan ah tla cun Phaihmun khualalpa Hre Hmung tla cu a kehlam kut tla cun a puan, a lalpuan rori tla cu a kaihsak ih a vorhlam kut ih a namsau tla cun a hngawng ah tla cun at ding vek tla cun ti kung ko in a hro kung ko rero. Hi lai caan ah hin Phaihmun khuamipi pawl hi zianghman an ti ngam lo. Ziang ruangah ti len Phaihmun khua ih mi cak Vomkai Thang siseh, a rualpi pawl siseh, ramtawi ih an rak riah laifang a si. Cu lawng va si loin an khualalpa Phaihmun hi mi thinsau zet a si ih ruangah hin an khualalpa Phaihmun in ih thupek a neih hlan ahcun zianghman an caan khai lonak san khal hi a si. Cuti vekin Phaihmun khualalpa in thinsau zet ih Khaitawng lem rero na cing khal cun Khaitawng cu a hrosa aw kung ko sinsin. Nannih hrin le hnam pawl hi lak khal nan tlak lo, ka sia lo, ka sia nan ti, ka ram lo, ka ram nan ti, tiah tla cun a hro aw kung ko rero. Cu lawng cu duh tawk loin Khaitawng cun, Hre Hmung, na lalnak khua ah hin kei Khaitawng ka kum zat hnak hman ih tam milu khai zo ka si hi. Na khua ah hin pakhat le pakhat ih tawng aw dingin ka hmai ih ding ngamtu khal na nei lo maw si? Cuih ruangah maw si nunau siava vek ih ti durdo ih i lem? Tiah tla cun a hnihsan kuah ko ih a namsau tla cu a vilik vutvo rero. Ih cu lawng cu duh tawk loin an khualalpa kiang nai bik ih rak dingtu pacang pakhat tla cu a ban ah a kaihsak lo li ih, "Nang hi ka lo that ding. Hi sia hi Sukte pawl ih sia maw, Phaihmun pawl ih sia saw a si, i sim hnik," tiah a ti. Ih cutikah cuih pacang khal cun ralṭha zetin thih a ṭih lo ti theih theih va hran cun, "Hi sia hi Phaihmun khualalpa Hre Hmung ih sia rori a si. Ziang ruangah saw nan sia lo cu kan sia tiin nan ti?" tiah cun a rak let ve vukvi. Sukte mi cak le mi ralṭha Khaitawng in cuih lehnak a theih tikah cun a thin a heng ngaingai ih cupa cu a lu laksak ding vek cun a vorhlam kut cun a namsau cu a zakkau cun a von khai vuangvo. Ih cutikah cun a kehlam sir ihsi cun nauhak nute pakhatte cu a ra tlan ih a pa ih ke cu a ra kai. Ih cutikah Khaitawng cun, "Ṭhawn aw, na pa hi thuphan a per ih nan khualalpa Hre Hmung ih lam a ṭan ih ruangah tuihni ah hin a lu ka laksak ding, a run ngamtu cun ra run hai seh," tiah cuih nauhak nute cu dimdoihnak pakhat ka thei lo cun a vorhlam ke cun a sit ih a pet vurvi. Ih cutikah cuih nauhak nute cu a nu le a upa te cun an rak bawh lo li ih a tluknak ih a pem tete tla cu an rak culsak hleuhlo rero lai cu. Phaihmun khua ah hin mi cak le mi ralṭha ti ih hminthang si hrih si lo ih zo kha va ṭih ve dah lo. mai diknak covo ngah tum ṭengṭengtu Zahulian a thleng ti hi zohman in an thei lo. Zahulian cun cutivek ih a hmai ih thil cang a hmuh tikah tui hlan ih a par ih thil a thleng zomi tete tla cu a von mitthlam kir sal ih hi thil hi zohmen dingah a ruat hrimhrim lo. A namtong kenmi sunte le khon a thlen inn ah a tawngphu sungah a tan si, a kut ah kenmi zianghman hriamnam len a nei si lo. Ih culai caan ahcun Khaitawng cun Phaimun khualalpa Hrehmung lam cu a hoi ih a namsau cun van lam a vilik thul, lei lam a vilik thul, cutivek vutvo in hrosa aw kung ko le zohman in in ngam lo a si ti mah le mah thei awknak, caponak lungput puarthau zet ih a um rero lai ahcun a dunglam ihsi cun kum upa hrih lo zet a simi ti aw theih theih fahran cun cutluk in a ralṭha a si ahcun na huat thu zohman in an sim lo. Ziang ruangah saw ka hrin ka hnampi khualal pakhat rori, ṭihzah upatnak nei lo rori, cutivek in a ra hmuhsuam. Na duh na ralṭha a si le khon keimah hin ka lo tawng ding, ti ih aw ka cang fualfo zet ih ṭong thawm a theih le veten Sukte mi cak le mi ralṭha Khaitawng cu nuam naite cun a dunglam cu a hei hoi. Ih cutikah a dunglam ah tla cun Zahulian cun hriamnam ken ding nei len si ta lo cu. A vorhlam kut ah cun thingtan ṭangphel can hrawngte cu a rak hum ih kak ṭeiṭi te cun Sukte khualal pa Cinpau ih mirin san zetmi le Cinpau ih puarthau ṭheunak san bik Khaitawng cu a rak hmaiton. Ih cutikah Khaitawng cu a hnih vualvo ih cutikah, "E, Phaihmun khua pawl hin anih lawng hi maw keimah in tawng ngamtu nan neih? Khuisaw a lu hi hmakhat te a van laksak keng, hitivekin nupi fanau len nei hrih lo, ci len thlah hrih lo, nan khua in a lu nan von hloh ding hi cu aw, ka va lo pam hmaisak em. Cu lawng va si loin kan khualalpa Cinpau ih siapi le a siapi fa hi tuini hi kan tlun ding a si," tiin ralṭha zet cun a namsau rak vilik le a namsau cu zo zet le a hmang thiam zet a si ti theih theih fahran cun zikzek ti cun Zahulian lam cu a rak pan. Asinain a hmaika ih rak ding tlangval thiam pekte Zahulian hi a zum vek a rak si ta lo. A zawn a thlen zawng ahcun rallu tampi rak khai zo ti theih theih fahran cun Khaitawng cun a kun vukvi ih Zahulian ih kaizatha sahcat hmaisat tum zet cun leiri te ahcun a namsau cu a hun vei vukvi. Asinain Zahulian cu zamrang zet cun a kut lam cu lei lamah ret in a ke lam cun van lamah ih cutiin amah namsau thawi rak sattu Khaitawng ih ruang pumpar ih rak hoi her awk vukvi a tum zawng ahcun a vorhlam ih thingtan a kenmi cun Khaitawng ih hnakhang ahcun a luruh thawi cil rup ri ko cun dimdoihnak tel lo cun Zahulian cun a rak thawi fukfi cu teh. Ih cutikah cun Khaitawng cu ziang kha thei lo cun a let tup ti ih thawmvang kha a rak vuak ngahnak a hnakeh lam cun zianghman a thei lo lawk. Ih hi lai caan ah hin Zahulian hin ṭongkam khat hman a ṭong hrih lo. Ih hi lai caan ah hin Phaihmun khua pawl cun zo saw a si, a si lo len zawi mikhual saw a si ding, hitivek kan khuami len si ta lo cu, tiah an rak thlir ih mak an rak ti ngaingai. Hrekkhat pacang hrekkhat pawl tla cun a zo saw va si ding, cumi khami kha a si lo maw, tiah pakhat le pakhat tla cu an zum thu an rak sim aw kerh ko rero. Ih hi lai caan ah hin Zahulian hi mipa dang bang lo zetin a ka a ang ih a ha hi malte a ti lang. Zahulian in a zohṭhim bik cu a nu thawn lungpuk sung ih an um lai caan ah sapi ih cangvai dan, sapi in sa a deh tum lai caan ih a umtu dan khativek kha Zahulian ih thiam tawk ral hmai ih ding dah le milu la dah a si lo tifam cu Zahulian ih thiam tawk thil hi mipi tampi ih an hmuh tikah a maksak zetmi a si. Ih cutikah Sukte mi cak Khaitawng cun Zahulian cu a ra pan sal lala ih, Hi caan ah hi cun khaitawng hi milu tampi rak khai a si vekin a nam cu a pum zawn ah cun a ra vei le vukvi. Asinain hi lai caan ah hin Za Hu Lian hi dung a rak sip man. Za Hu Lian cu a ralpa khaitawng thaw ih hmaiton awk ih an um lai caan ah a ding men lo. A kun khiauhkhi ih a thingtan kenmi cu a ke dunglam zawn ah a ret ih amah lawngte cu a taksa ruangpum le a lu cu hmailam ah a ret. Hitivek ih misual le hitivekin milu lak tum milai hi Phaihmun khua pawl hin zohman in an rak hmu dah ngelcel lo. Asinain Za Hu Lian ih mitmeng le Za Hu Lian ih cangvai umtu dan hi khaitawng khal hin hitivek milai hi voikhatte hman a rak tawng dah hrimhrim lo. Tawkfang tawkfang hnu cun khaitawng khal cun ngam zet cun a hmel zoh men hman in amah hnak ih kum nauta a si ih ruangah khaitawng hin a hmuhsuam a nautat zet. Asinain khaitawng hin a zum vek hrimhrim in hi pa hi a khoih in a tham thei hrimhrim lo. Khaitawng cun a net a net ahcun khirphah tla cun a namsau cu a vilik ih a net a net ah tla cun voikhat dungher zawng ih Za Hu Lian ih hngawng tan vurvo ko ih namsau thawi a hei sah zawngah Za Hu Lian cu a rak kun fukfi ih khaitawng ih khukruh cu a rak vuak pelhsak. Ih hiti khaitawng ih khukruh a vorhlamtu sawn a pelh cin ah hi cun khaitawng khal cu sup aw thei nawn lo cun a namsau cun lei a vit ih cuticun a khukruh cu a dom. Cuticun a kun nguaingo ih a kehlam ke tla cu a khai ih a cai ciling ciamco ih culai lakah tla cun Za Hu Lian cun a thingtan kenmi cun khaitawng ih cal cu a va nor. Ziang ruangah so ka hrinhnampi cu lawng va si loin ka hrinhnampi khua pakhat ih khualal rori khat ih na hmuhsuam in na nautat thiam? Nan khualalpa Cin Pau khal cu va si maw? A sia neihmi hi a thei fiang lo a si ahcun a sia khaltu pawl, a sia kiltu pawl ih na sia a si an timi men ah hin hitivekin tharum rak suah nawn hrimhrim hlah seh, tiah a ti. Mi tampi cun hi an hmuh dah lomi tlangval thiam pekte hin Sukte pawl ih mi cak mi ralṭha a kum hnak ai hman ih tam sawn milu khai zo ding an ti reromi khaitawng hi a lu a laksak ding hmang an ti. Asinain Za Hu Lian hi cuvek milai a si hrimhrim lo. Khaitawng cu fiang zet le naite ih a zoh hnu ahcun tuihnu lam hrimhrim ahcun hitivekin nung hrimhrim nawn aw hlah. Tuihni ah hin na nunnak ka lo zuah ding. Asinain Phaihmun khualalpa Hre Hmung hrimhrim hitivekin na ti nawn ding a si lo. Hitivekin na nung ih kan tong aw sal a si ahcun na lu hi keimah rori in ka la ding, ti ih a ti hnuah a rualpi ṭha nan um a si le nan rualpa hi ra tuam hlawm uhla nan khualam zamrang tein panpi hram uh, ti ih a ti hnuah khaitawng ih rualpi hrekkhat pawl, minung pathum pawl tla cun khaitawng cu an ra kuah ih cuticun khuataw lam cu an panpi. Hi lai caan ah hin Za Hu Lian ih thlen inn pa Za Hup Thang cun a mikhual a simi pa tlangval thiam pekte ti ih a rak ruahmi cu mi maksak danglam zet a si zia thu a thei. Cu lawng hman va si loin a thinlung thup tein a naupa Za Lian thawn bangaw a rak tinak a ruahnak pawl te hi thil thungai thu te a si ke maw ti vek tete tla cu a ruat ih Phaihmun khualalpa Hre Hmung ih tualrawn ih thingtan keng ih ding ṭeiṭi tlangval thiam pekte tlangval nonal te cu Phaihmun khua pawl cun a zoh kha va pan le va naih ngam lo cun cuticun an thlir ṭuamṭi hai.